bonjour. Maresaka baka fandeny debany USB ty. Roza gaga kofa eto relaxnaka kofa marandregny lavarangana eto manintsinintsy. Za ndraiky za tsidriky lalagna amina aferanareo fa za tantarany nandalovako tamza mbala tegna hoe nagnano la musique zegny donc hoe jusqu'à 2019 satria corona nidriky baka za commencé mijanojano de raha nisy zegny zao nahazo le koragna hoe élément complet clé USB za moko zegny tamza mbola tegna nihira zegny roe io nafangariko alaigna amin'ny élément complet za magnano élément complet alaigna amin'ny USB za magnano USB nafangariko zegny izy roa satria arakaraka moyen iny amizay zegny raha misy raha ny constateko zegny au fur et à mesure za mandeha élément complet ndraiky za mandeha clé USB zegny za mitondra danseuse sa roe telo misy danseur ndraikindraiky arakaraka le moyenne le organisateur za tsy matondra olo efatra eo izy firy feky mitondra danseuse aroe feky zegny iafiagna amin'igny zegny le raha misy tamizegny andro mahazo le mila élément complet karaha ataony misy ambanimbany sasany zegny tegna hoe mila élément complet zegny vo midriky zegny olo amin'ny tananandreo fa izy koa CD zay boko ataondreo agnarany koa CD tsy tianay ro nefa tamin'ny fotoagnan'zegny za magnano clé USB zegny tsy hiranaka igny alefa eo afa douce zegny izy igny amin'ny studio adouce vocal jiaby de juste instrumental libre igny fo zegny mandeha eo miaraka kerakera madinidiniky de anao zegny mihira magnano karaha zegny raha io aminjay zegny tafara nampakivy ninaka manokana volaniko zegny za tsy tantara nin'olo fa nampakivy zegny le mitondra élément complet nijanonako taminazy déjà voanalohany fitondrasana lohan'olo amampolony sarotro igny alongany araiky le mahatonga le artiste hitako organisateur koa io noho tsy fanagnandreo vola za Brittany alanao za tsy voly mihira matoa hira agny miboaka fo za mihira fo fa pas comme avant zegny za fa misasa hafa en même temps raha magnano karaha zegny de organisateur io marigny tsy ampy moyen koa izy tsy ampy moyen hoe magnirika anao izy miassité anao zegny izy fa anao amin'igny zegny anao koa tegna hoe te hitana grand complet na n'importe quel organisateur mikaiky anao mivolagna non za tsy magnano choqué izy fa élément complet fo zegny prime contrat-naka io au fur et à mesure le temps passe zatra fo organisateur de tavela agnatin'ny élément complet fo zegny anao fa zo choix baka karaha na manokana zegny naviany za ndraiky farany tamana za tamin'ny clé USB zegny nony raha monsieur passe agnatinanao mitondra élément complet izy le nambarako to milanja lohan'olo folo sarotro ary anao ka fa élément complet zegny kofa élément complet zay zegny anao mila olobendreo baka anao liderandreo anao olobendreo io raha ataonao anao mitarimy tsy haiko folo maditra igny karaha igny ataonao mitondra ireo samba mokondohandreo ireo samba raha tsisy dikany hely manahiragna ireo anao mbala varivariagna sasany fa tsy hitanao nandeha ia agnatin'igny répétition tsy mandeha avary sagnatria koragna za olo mivolagna za le mangalanao zegny za le mikaramanao andeha ampisôma ary agnaniranaka amin'ny fotoagna malalaka anao ndraiky zegny na hiranaka tsy endriky voapetrakanao tsara anao fa mianatra hiran'olo hafa interprétation anao ntsendriky zegny plus important aminao ke artiste mipaye anao mangalanao raha hitako tao igny fagnaraka anao avy sasakaligna ambanivolo au lieu de samby isaromboka hoe ikarakara lakoziny ikarakara an'iny mbo anao artiste koa ndraikindraiky mitsangana mila magnalo zegny hoe sasany midiniky ny tsandoky sasany midiniky magnino mbo anao artiste koa zegny vany fikarakaragna lakoziny ary efa anao le mipaye ireo ary hoe igny
Fahatelo, mandeha sy inspiran-dreo agnatin'izy igny ao, mboara hely koa mama, mboara hely koa mama. Ya, agnatin'izegny misy artiste baka farifariagny, misy artiste ndraiky motramotraka. Artiste motramotraka aby igny tafaboaka satria nagnino? Deja reo tsy mandinika anao. Ireo mandinika hoe karaha manao plaisiranao demerde anao. Igny baka le motramotraka. Misy ndraiky le karaha mba mahinakinak'olo karaha ataon-tegna igny zegny, ambilafo za tsisy vola fa volan-dreo mila payeko normal. Fa agnatin'izy igny zegny besoin-ndreo madinidinika mbo anao koa angatandreo izy. Raha hitako tao edy jiaby zegny e. Fagnaraka aminjay zegny amin'ny prix antsasaka prix-ny volan'ny organisateur zegny laninao amin'ny élément complet-nao. Satria reo tsy maintsy payegna, reo misy vady aman-janaka, reo misy tabac, reo io asan-dreo, reo tsy maintsy payegna. Boka eo tsy tsara zegny minangovin'olo, izy igny matiny mangovo mipepeka ary raha kely azonao, anao ndraiky zegny aty tegna rabekina azonao. Io koa fa nagnano karaha igny aminjay zegny, ambilafo zegny reo paye, ambilafo za tsy paye. Tagny zegny namangoko naka ty volako na helihely ireo tegna mijaly volako fa reo tegna mamepepaka amin'ny raha ty. Andefitra za. Agnatin'izy igny aminjay la musique, je te jure, io anao kivy. Anao kivy. Malgré firy semaine de répétition, havary hiranao igny, hafa son'izy igny boka amin'ny studio avy agny, hafa raha io miboaka ary. Anao magnano style la mode vaovao, raha io basesa mipovaka ary. Zalavolano, mba hiranaka zegny. Anao koa exigeant be misarosarotiny anao amin'ny raha io. Anao fa voaratsy fagnahy koa. Sarotiny sategny feky izy io ngengengny. Fa zegny koa anaovandreo anao edy e. De miafy anao. Sasany ndraiky ny interdisegna hoe aza migaka toaka anareo ka tsy efa vita fampisehoagna. Tsy dignindreo koa baka. Sasany zegny mila raha ty koa zegny lifenazy vao miakatra. Raha misy agnatin'ny musicien ao daholo zegny. Za zegny mitantara anaka personnel ny nandalovako. Dininao ndraiky zegny amin'ny USB, lanjainao i clé USB helinao ndraiky dansezinao, mandeha normal hira, anao mihira normal amin'ny instrumentalinao, anao vita soirénao, anao gagné vola bebeny azonao amin'ny élément complet-nao igny. Satria anao mandeha mampisoma bon, ataontsika hoe exemple 10 millions amin'ny showcase-nao igny. Dansezinao samianao 10-50 par exemple. Anao defa gagné aminanjy zegny amin'ny 9 millions magnagny aninao. Izy koa anao paye normal. Boka misy organisateur zay koa tsy manjary. Magnami avance anao antsendriky ireo, asa ataoko hoe na moitié tsy tatrany, avary tsy raha soirée eo izy aminao. Nefa organisation nazy tsy manjary tagny. Tsy ampy publicité, tsy fen'olo, tsy paye normal zegny anao. Raha fataon'ny organisateur daholo zegny, jusqu'à amin'izao zegny tsy niova azoko antoko. Na zay efa tsy agnatin'ny zoa loatra, zay tsy niova. Raha foisy zegny. Koa zegny volanany bebe alainao miezaka kokoa izy amin'ny organisation am'zegny tsy maty vola magnampody volanazy. Izy koa le avance angalananao helihely igny amivaravarana na voavo izy akao mavoanao tsara ataony mahazo izy. Tsy nahazo olo eo anao. Anao koa zegny mila maty saigny karaha izy koa, mangala olo koa anao miambina amivaravarana. Fa tamin'ny élément complet volako anao tegna kivy. Anao migérer lohan'olo. Koa fa lera reo sambro mirafy. Reo sambro agnatin'ny élément ao tsy hainao nino lohany mampirafy ireo fa mirafy fo agnato. Après une semaine, 2 semaines de trajet aminjay, fa mandeha aminjay sady jiaby lina miboa jiaby fa regninao agnaty reo fa mifamono fato. Tsy hainao ino raha mampifamono fato ireo. Za nagnano essai narinary zay zagnahary nahita. Mba nagnano essai za zay satria mbô nahazo koragna igny hoe koa tsy miditra amin'ny élément, anao zalahy tsy ho avy grand koragna zegny tsy niany nisiany zegny. Niany fô zokiny koragna raha zay fa bien avant fa maro amindreo mivolagna raha zegny taminay. Mba niessay edy baka le ty ho grand igny. Nahita tsirony zalahy Egna nahita tsirony. Tanao aminjay anao zao amin'ny musicien igny, organisateur voalohany izy fa magnano farany maty. Izy magnano tsy masaka anao, tsy avy amin'ny 20 millions feky. 12 eo izy. Misy sasany zegny regniko jusque reo mikeka. I raha ihany koa nagnano taminay élément complet 6 bon courage anao ndraiky sisinao volanko. Na musicien nakafa volanko amin'ny sisy. Atao karakory. Avy aminjay boko ireo magnala élément igny agny, asa ataontsika hoe miaraka élément complet 6 millions. Musicien amizay boka vonindreo 100 000. Io koa tady vola zalahy. Tsy raha tady sesy, tady vola. Ka zegny vola zegny agnifanao tragnonao mila manao vady aman-janakanao amin'iny. Fa tsy volany sesy.
araiky igny de anao miproposé prix agnabo igny amizay io mbarako anao zegny karaha anao artiste farany grand ambony donia aty ne ianao manognony 15 millions 16 millions tsy dinindreo fa lohan'olo jiaby lanjaigna io ifaigna araikaraiky io tsy ambaniny 500 000 raha magnano karaha zegny de agnatin'ny raha jiaby igny amizay zegny pôfaka boka contrat raiky organisateur igny zegny ary avansina amenanao antsasany igny amenanao antsenjiky asa ataontsika tanantsika amy 12 anao miany 6 antsendriky fa amenao avance koa boka musicienao jiaby igny koa zero tsara mepika koa ze mbala fagnanaovandreo izy aby dernière minute reo mampiangotro agnivognivo iro za mbala misy datiny raha ianao ary agnatendriky sarimbaiko après za mipody mandeha magnegna anao mbala navoaza aby jiaby eo anao mitaintaigny lohanao tsy tafipetraka hoavy izy igny sa tsy hoavy harivariva handra izy mitsetaka raha nisy takao daholo zegny avy igny amizay vita boka soirée tanao tsy nipody volanaka igny za io perte patati patata 2 millions fo zegny amiany organisateur igny anao amin'ny amby 6 millions igny fa maty edy ery edy 4 millions raiky edy 2 millions fo ozy tatrako ozy nefa 6 millions avance boka fa niregleglenao raha madi 2 millions amiananao igny amizay koa agnifanao restiny volan'ny musicienao jiaby ohatriny mody aminao baba vola mody aminao 1 million 750 000 or ka anao magnano showcase igny anao pôfaka ary anao magnano hira anao danseuse-nao amenao vo 8 millions 9 millions poche-nao mody na tsy paye organisateur normal 7 millions tsy 8 millions reste igny izy na tsy paye normal anao mbo vo 3 millions 4 millions fo anao mody zegny ndraiky aminakahy c'est juste calcul afa kanefa zegny koa isan'andra karaha zegny niana anao mahazo misy ndraiky mahazo normal anao miregle musicien anao vraiment paye normal raha jiaby normal fa io agnatiny 10 contrat aroe na telo farany maro normal sisany zegny anormal daholo magnanaova contrat iny nandalo teo zay baba magnano contrat mbarako anao zay fa ombiagna koa anao vita ifamono faty aminazy andeha hitorizy vola itsy azonao tapa le temps parce que anao fa magnegna date araiky magnaraka koa ry tsisy fotoagna anao andeha regregy izy andeha hitorizy amy papier nazy zegny na anao nagnano contrat zay ty fa vinarian'olo tagny agnaran'ny tanàna igny tsy haiko mosoro lava élément complet narian'olo tagny lalagna isesy tagny tsy eky naty tamizegny nirigirigy nimaly volan'ny contrat ty fo ndraiky haligny andra vo navy tamy tanangalangalakagna tsy eky naty amizay niombilakina ty navy jusque ta tsy asa papamena tsy haiko fa tsy azoko ono fa tsy eky naty ranomasy fa latsaka nagnano karaha tagnatin'ny sambo élément jiaby igny nangororo nagnano karaha ty odobo isamby ty sa karakory tellement zegny lany fotoagna niankany ndraiky nantsoritiny laklen'ny organisateur aboa volanay satria zahay feno tamy baly feno tamy gala fomba karakory contrat-nay tsy azo nagnano tsetsetsisy vola iro nefa iro mafeno marandraigny ndraiky hariva raha foisao daholo zegny amy raha karaha igny zegny noho ny hoe fitiavanao andeha hitety ambany volo ampisoma anao miatriky raha jiaby karaha zegny anao miboaty angamberanao karaha zegny mahazo olo zoa tsara tsy mahazo olo zoa mbala mifarifary amy contrat anao igny fo volanao anao mbala gagné vola mody anao tsy farany matinjaly mioko agnaty ala karaha olo verijery foaty io za ty fa vinahina ampisoma vitinaka gauche mibonto karaha ty noho nino amin'ny lalagna ratsy tellement Madagasikara tsara lalagna pardon zagnahary mantsentsy nagnano igny natriky tamin'izy nareo raha hodigny karaha ty amin'ny vitrine varavaragna igny natraiky tamy fenaka tety nivonto karaha ty mampisoma fa tsy mihetsiky fa feo feky mila mihira io fa i raha ty nivonto tagnatin'ny tournée jiaby donc 4 dates izy zay élément complet io anao tsy miaigny raha karaha zegny amy clé USB na sasany mitengina avion aby andeha misoma ary agny fo izy fa mitengina avion ke lany fagnahy zegny arô boka io le zandry tafara zegny tamana amy clé USB za boka tagnivognivo za tsy amizoky za tsy amy zandry za agnivognivo baka za zegny tagnivony nahita musicien za tagnivony nahita clé USB hitako tsirony hitako hirifiriny tagnatin'le raha misy zoko zay tantaraiko zo izy nagnambara problemenao zegny zandriko araiky fo izy anao tsy nahazo le bon musicien ozy c'est possible oza mais est-ce que le bon musicien est libre oza le bon musicien n'est pas libre
miandalagna des années ngambany anao miara-miasa amina musicien vao anao mahazo le tegna hoe tiany izy, tiany mahay, tiany tanako, tiany valivaleko. Ary rô io koa fa raiky mahay mampiangotro volagniko aminao zegny tsy samboka rô io mampiangotro. Raha misy ao aby jiaby zegny. Agnatin'ny raha karaha igny amizay zegny anao mandiniky baka anao. Raha ampijaly sa raha ampiadana. Io fa agnatin'ny liontsika olombelogno. Antsika tsara andeha hifidy raha mampijaly antsika. Raha io c'est de nature. Olo jiaby tia adana miaraka teraka boka ankibony reniny. Donc, raha tsy mampijaly rô nataondrô. Natao ndraiky Ndragnahary hagnano raha. Jusqu'à ambanivolo zao nanjary tamana amin'ny clé USB quoi. Satria fa nitanarigny zegny le hoe le corps humain est habitué à ce que tu lui fais d'habitude. Koa tanarinao aminazy le raha, sarotra fogna izy amin'ny farany. Marigny zo tsy tsara. Zay ndraiky en tout cas za tsy mifamatra ilana raiky igny. C'est pas vraiment une grande artiste zegny anao ko hoe tsy mametriser élément complet zegny. Fa amin'ny mondentsika zao io, anao mila mihina. Vola tadiavina. Organisateur fa tsy 60 millions andeha angala artiste zegny eky. Haindreo olo fa alaindreo amin'ny 60 millions io. Araiky haindreo hoe apetraka andreo ry zoko be raiky igny zegny izy fa tsy mila fanamagna fa feno ny raha io. Tsy mirekile organisateur mangala anao amin'ny 50 millions 60 millions. Tsy mahafaty volanao. Fa le zandry madiniky io koa tsy lohan'ny artiste roe telo efatra miaraka aminazy. Tsy feno ny boaty io baka. Karakory izy andeha proposer 10 millions isana aminareo nefa olo mitsofitra amin'ny varavarana na 10 millions tsy voapodina amin'ny varavarana. Izy tsy bety koa ne, izy mba hitady vola. Zegny ane le raha. Karaha pour moi personnellement, za koa fa mampisoma na jusqu'à jo arakaraka organisateur. Aie magnanaovagna le raha. Koa galabala, za ka tsy mamepiky musicien volako za tsy magnano. Satria io no andeha hagnano CD morengy ary zao mana efa tandreniranao. Misy tany zegny agnanaovagna élément complet, misy tany zegny agnanaovagna clé USB. Zegny izy aminaka. Andeha hagnano amin'ny boîte anao ry amin'ny discothèque anao ry. Mety magnano élément complet anao, tant mieux, izy koa contrat anao tsara. Fa koa contrat anao faible, miditra amin'ny clé USB anao. Afaka fangaro io. 3 ans 4 ans de carrière anakato io za nagnano zegny. Afangaroko fozo. Miditra amin'ny festival atsika. Magnano élément complet za. Miditra boîte madinidiniky za. Magnano showcase za. Efa karaha zegny io afaka fangaro. Afaka fangaro fa nakagny juste nitantarako aminareo. Irifirin'ny ahignako tagnatiny. De naiky nanjary nananako safidy bon amin'ny clé USB ato zala moramora atao amin'ny raha ty. Lanjainao clé nao. Avarinao tsy matiny jaly. Anao tsy karakory. DJ fo formenao. Mety mitondra danseuse anao amin'ano na showcase. En tout cas zareva izy boka fa tsy mitondra satria organisateur fa na exigence tena na fiady. Nareo artiste fo mandeha na amina raiky fa pare. Tsy amiagna tsigny rô gognabe kapokambary fa lafo. Or k'olo jiaby aminjay zao fa tsy mamono vola karaha ataony taloha. Misy artiste an-tanàna fa rô mandefa mandeha mamono vola agny. Taloha zay fa tsy avaizy. Olo zao fa tegna olo tiandreo marina mamonoandreo vola ireo andeha hizaha. Satria vola sasatra fa tsy le artiste tsy tiandreo. Tsy le hira tsy ankafizindreo. Fa volandreo sasatra. Donc amle tegna nécessaire andreo vao amonoandreo vola mandeha mizaha. Fa tsy artiste igny tsy tiandreo. Zegny ataony zo. Donc agnatin'ny monde efa mafaiky volagnin-jare zegny efa matsiko. Samby mitandreny tsikonazy amin'ny lelanazy. Zay koa ataony zo e. Organisateur mizara tsy hamono izy, artiste mizara tsy hampamosary izy. Imaginenareo clip zio. Tamin'ny fotoagna andran'izay nagnano clip mala 750 000 800 000. Farany ho lafo zegny ke amin'ny clip bonne qualité, bonne caméra. Tsy haiko GS4, tsy haiko nino. Zio ty naviany Black Magic, naviany tsy haiko zegny hoe clip fa mandeha amin'ny 4 millions 5 millions. Vidina clip. Clip fo! Ala tsy dépense-n'olo jiaby lanjaina mandeha magnano tournage io ary. Zo ny averan'ny public hoe raha simple be fagnanaovagna clip. Io tsy simple, boko zo mila budget be. Io tsy vitany ke za te hagnano clip karaha tamin'ny taloha anao mitsangana ry anao filmena amin'ny caméra helinao karaha ty igny. Taloha igny fa tsy avaizo. Nareo mila surtout ireo magnano style clip américain aby avaizo. Raha dépense zo tsisy. Mangala lumière hely tsolotsolovigna aminany ireo fa 800 000 araiky e.
mangalangala ino agnarana fumigène tsy haiko nino fa 300 000 400 000 araiky e kontegna zo bôka hely tsy ampy 10 millions araiky laninao amin'ny clip araiky organisateur amizay agnatin'zegny anao tsy vita volagna amin'anapodiana volako baka hay anao tsy maintsy 1+1 fo alainy ela amin'ny eliela anao ry anao mandeha alainy ela amin'ny eliela anao ambadika ry tete mafeny barika nanjary karaha zegny baka mondial la musique ty ato fa le tegna makamo agnatin'zo volaniko zegny aminaka personnellement amin'ny élément complet anao zegny agnatin'ny cerveau nao agnatin'ny fônao anao ty ho grand baka le ampiasanao iro ha variranao angossa zegny basesa oza zegny anao magnano tsy maintsy doubleko igny basesa izy magnena ary tsy hainao basesan'iranjovy fa itsiranao koa misy olo fa avy nagnantogny soarenaka tamin'ny taxi be mahay mitantara najaniko fekiranaka zay nahitavanareo vidéonaka irony publie za nagnanira nini igny nambelako fekiranaka satria tsy mety mahazo izy nefa raha nagnanaovagna répétition tsara bekiny avy amin'ny fampisomagna io alignana adignandreo feky entraîniranaka adignandreo irana entraîny hira raha misy ao daholo zegny avary tapako najaniko nanginy bakireo vangoko akapela aminjay nagnino zaho mangataka tokony mbô fa magnaraka baka atsika baba mbola nivangoandreo imalesa igny indroe izy nataoko akapela azy aminjay ireo mba imagine fa amy répétition magnano raha karaha zegny nao magnano vocalinao igny ireo magnaraka zegny amin'ny accord-ny feonao magnaraka amin'ny style-ny chansonnao satria anao fa tsy nahazono za fa ni rappel 2 fois fa zegny cléniranaka zegny fizotrany hira igny mais non nadignandreo complètement za tsy ary tatrany scandale karaha zegny za amy clé USB naka mandeha ry mitsofotro izy fa mandeha edy la muzika za fa mihira edy fa musicien complet ty indroe za tamizegny to raha navoa daholo zegny navitarita anareo mahay volaniko raha ka fa tsy netinazy na karaha janiko zay ko nanaovandreo za sarotony ka fa tsy hiranaka ny painao io fa janiko satria zay tsy hiranaka za tsy mahay mihira agnabony hiran'olo endria baka tegna matetiky tellement zegny reo fa zatra par cœur musicien aby reo volaniko zegny tellement reo zatra par cœur anao andeha hagnano endria tindrendreo baka raha igny anao magnantegna ninao izy igny samihafa hafa ny nataon'ny Zoko Francisco hafa ny nataona Shimia nagnino izy lehilahy za viavy lohateny tsisy raha niova fihiragna tsisy raha niova fa clénazy ô raha anazy jiaby agnatin'izao niova zegny mahaviany izy amy feonaka zany s'adapte amy feonaka donc en tant que anao musicien naka zegny anao andeha hagnano endria le ninaka tova tsy ino raha mandalo le niny Zoko Francisco le efa niobaka araiky le taloha zegny karakory ataoko tafahitsy za sa tafivandravandra tafivandravandra za satria tsy le ninaka pehinao io fa le nin'olo hafa or que zo amy studio fa ivoagna igny mbala tsy magnino noho izy hira fa haiko za mbala magnaraka antsindriky baka na fa regniko zigny tsy ninaka fa niny Zoko be ataon'igny za magnaraka fo satria couplet-nany igny mitovy paragraphe-nany igny mitovy agnivo agny edy misy nampiako ninaka igny edy efa folatiko menimena efa tsy ampy paragraphe hely nampiako igny niimproviseko tamin'ninaka igny direct fa folatiny raha io fa refrain za fa magnaraka feky baka ary zo anao koa une bonne artiste io miaraka musicien mamepaka regninao jusque izy magnano attaque nazy anao fa maharaka fa refrain zegny Zoko jazz fa vitatran'ny raha zegny zay nandeha nampisoma tamarantsitra tsendriky tapitry hiranazy nefa tsy hiranaka hiranazy fa noho za mahay hiranazy tsendriky tapitry hiranazy fa ny frappena olo ty refrain izy direct nagnaraka feky anao fanigny ary fa anao ndraiky magnaraka feky amindreo satria anao devant public zegny raha tsy ampavoabaraka anao raha agnatin'ny saigninao kife hiro harigny magnano n'importe quoi anao mila magnaraka n'importe quoi andreo igny feky avy ary avy amin'ny tragno koa anao mimaly tsy tiako zay raha nataonao igny zegny raha iahignina amindreo io aby isan'andro mampahigniny olo koa zegny mba fa nangalanao sur contrat zegny ataova siré ianara par cœur hiranazy tapaka boka koragnanaka tamin'ny endriagny amin'ny endriagny amizay baka
niny zoky igny zegny vita rabekinany izy magnano folokanany vita hiranazy a. Ninaka igny zegny mbola nasiako foloka mogodro lavabe marobe igny zegny amparany. Fa folata jerinao amin'igny fa ifa tsy ho regninao gn'hena io. Izy fa folatina amin'ny foloka zay tiavan'izy samby miala. Akory ataonay ho tamana aminareo zay tsy tamana. Aza miagna tsigny aza mifagnamia zay volaniko fa ela raha koragniko zegny fa raha dezany dezany fa tsy ary nataoko koragna teto. Fa niany anareo magnano débat nzo zany tantaranareo ninavoa za. Zo makivy. Tegna makivy. Aza miagna tsigny zay koa déçu. Rô ndraiky tafara rô mahita za satria ninaka zegny tsisy raha personnel. Professionnel ndraiky personnel c'est autre chose. Personnel ce sont des gens bons. Zare gentil, zare mikoragna, zare magnino. Fa professionnellement je te jure. Raha nivolagny azova amindreo manivolagna azy tsy haiko mahay mamalampeo raha misy anao igny miezaka mihira angovo jiaby ireo mihira amy sisiny ary valampeo vao raha regninao magnaraka keranao tu fais avec io ambarako anao na ino agnarany raha tsy magnino ino ka hainareo tsy nampoiziko igny na agnano tsy magnino igny correctement tsy mety hain'ny musicien raha anao mikomansy tournée jusqu'à 2 mois de tournée mbola tsy haindreo fa juste agnano hoe tsy magnino tsy magnino agnano zegny ambarako anao lasa tsy magnino mahitsy jiaby nefa raha hoe niapoegna tsy magnino hitanao le magnano oh igny edy fa ampangala sisiny ary edy afa tsy voaboaka izy makivy za makivy manjary tsy motiver le artiste izy sady perte tsy mahazo vola foazina amin'ny clé USB avy izy diso fanantenana amin'ny interprétation bokandreo maro antony naka manokana nakivy zany alako taminany fa naka ndraiky agnano amin'ny raha maventiventy anao par exemple eto rô amin'ny raha ny vazivaza aby io mille éléments complets za magnano fa izy zegny ny amin'ny fonaka makivy za hely zegny raha misy fa anao amin'igny magnano igny edy anao fa mila misadapte le bombe mavoanao ary baka ary raha fa tantesa feky fa anao feky magnolo karaha io be karaha ataonareo ry milamy zegny tsy afoizako olo mampisaoma vakodrazana tsisy instrumental andeha regna karakory zay fa izy mipeky igny izy mahitsy agny fa karaha ataony musicien mianatra hirany jeune va izy karaha ataony hiranay tamizay fotoagna anao zalahy sokosy begina basesa malesa raha regninao miova hiranao io avy io fa tsy nahy fangando mbala misy sasany koa mivolagna aminao mbala misy morana producteur anao zalahy tia raha compliqué au lieu de raha yahitsy karaha zegny mba moramora atao vilagny vilivily nefa zegny anao tia voatra anao tia za style vaovao mba magnarakaraka ny vazaha zegny afa hitandreo sarotra satria reo tsy nahay fianatra azonareo ono amin'ny entraîné doubleko igny din mbala sarotra fo mbala miova raha hafa fo izy igny amin'ny anao mampisaoma regny avy amin'izay foraka din izy boka hira koa zegny tandrignesanao zegny nianaranao hainao fo zo karaha ataonao nianatra nahain'iry zokibe izy ty docteur Jibe regny hainao fa le taonao mahay le tegna problème tellement zegny l'artiste mitondra ireo jeune tsy jiriandreo ireo zatra tanao le olo fa bebe taogno gros igny reo zegny zay le volako mitondra lohan'olo maro sarotro anao amizay zegny mila mikomandy ireo lalandava anao mila masiaka lalandava nefa tout est une question de respect ty olo ny engagé za izy ty na somary mbala zaza izy mipaye za fa izy leader andraha ty donc ianarako normal iranazy c'est tout fa io tsy jiriandreo za kajo faran'zany agniny za vola za fa tsy niinsiste nefa za taloha teo koa zegny arakaraka organisateur tsisy moyen izy magneky za michoquezy fa haiko izy koa ke michoquezy izy nasaky prix ambony apakapakara hely fo zo volagno fa ataotsika musicien complet raha ty mbala miinsiste zegny za magnamia place zegny tsao mba hagneky izy musicien complet sasany magneky sasany tegna tsy tatra madamo fa tafara za fa tsy mipropose fa za fa magnontany atsy ino ma le événement arakaraka le événement za vao mivolagna hoe zegny prinay élément complet zo ao makiva avao nakagny tsy latsy
ary tsy mangala ny ambadiky tsy mangala ny ambadiky fa za ny tantara ny raha nandalovako tagnatin'ny raha koragnanareo sujet-nareo niany SB-nareo ndraiky élément-nareo zegny. C'était pas une bonne expérience pour moi zegny. Maro zegny leçon nazoko tagnaty tao. Tsy haiko mbo kabaron-dragnahary dôka marefaka mare za mino le normal le mba tsy jaliako saigny le tsy atsarovako perte fô hatreto vraiment désolé et j'espère que à vous les amis zegny hoe anareo jiaby fa nagnano musicien naka matoa nareo jusqu'à ny andro magnontany ombiagna eky matsika mandeha mame tsara ihany ny nataoko anareo ary nitsaroanareo fa malgré les difficultés na igny antsika jiaby tagnaty ala niregleko normal fô nareo comme pas plusieurs d'artistes magnano izy aminareo fitsonjovako hoe atsika samby mitady vôla atsika samby mila magnano raha tsara beka imotivegna anareo zegny mais bon finalement ndraiky vita fô tourner ndraiky kajy fô zany mitondra musicien kajy fô michange musicien isan'andra c'était toujours la même chose donc voilà farany nijanonako feky revenao ombiagna eky mame malatsendriky ao za avanareo midriky date araiky showcase midriky date araiky showcase vola eky izy igny ao anareo vola amizay nareo nagnotany fa zegny ny tegna antony nijanonako taminazy ratsy expérience nazoko taminazy raha karaha zegny sinon pour encourager les zandry mbala tegna agnatiny marigny zegny tsara magnano élément complet fa trouver le bon musicien parce que mety zegny ny tsy ny nampaviany za nanagna moral karaha zegny niany tsy nahazo le bon musicien za fa trouver le bon musicien voilà le tsy mampakivy anareo zegny abôka eo soyez strict amy raha tadiavinareo kofa tsy zegny izy ataova hevitry jusqu'à izy avy amy tadiavinao fa la musique tsy asan'olo mora atao tegna tsy asan'olo mora atao mila olo vraiment leader magoeky olo madresy olo mitondra musicien complet fa tamin'ny anakahy zay za nahita za boka masiaka edy za fa tsy olo jiaby agnanaovako izy surtout zegny olo bebenaka ary musicien naka aby reo presque olo bebenaka daholo tsy sakiko zegny andeha anity rô karaha nity tsy haiko zegny za kofa misy raha tsy tiako tsy sakiko satria ça s'appelle de l'impolitesse tsy poli zegny za amizay fotoagna za koa andeha agnentsagnentsa ireo karaha zaza nefa maro raha tsy tiako agnivon'le raha za miezaka fô za mivolagna calme miala amizegny za mampitondra volagna manady volagna edy rô fa raha karaha zay la tsy izy parce que matetika anao koa manity olo za nje nieritreritry za hoe za igny nanity olo igny nefa olo igny bebenakazy olo tokony respecteko tsy sakiko de vavako afodiko fa le raha mamarimaritry resiny taminaka feky nataoko nivoliako zegny igny c'est tout fa raha magnano karaha zegny misy bassiste araiky zay niaraka tamin'ny Zouk Big MG zay nampisôma tahity tamarantsitra izy nivolagna anao koa un de ces jours asy volagniny anao mitady musicien ty contactinaka tu vois il a directement reconnu que tsy za tsy mahay mihira azonao tsy raha nataoko teo tsy nety fa le musicien miaraka aminaka zegny roboka hira azonao roboka anao zegny miezaka na personnellement koa tsy za fa sendra za marary za na la grippe za na misy problème akoatran'zegny zay toko anao maregny feonaka mivalagna za mampisôma satria mafy entraînement nataoko tamizao nianatra za taminazy fa tellement amizay zegny amy parcours jiaby igny anao mandeha mampisôma zegny musicien zegny mampishuty notenao mamparary fô raha zegny ne magnanaova karakory mamparary fô anao niezaka eraka ny vitanao tamy la musique anao nianatra la musique anao nianatra nagnano répétition karaha olo verijery beka tsy mamalampeo sur scène zegny satria baraka raha zegny amarefaka mare anao koa mandeha amin'ny événement maventy asa l'extérieur agny anao mamalampeo baraka zegny nifegna antegna nianatra na nihira antegna na avy tamy place antegna anao mandeha mampisôma ndraiky zegny musicien mampishuty notenao boka amy lohanao jusqu'à ambitinao satria tsisy raha manjary fampisomogna tsy artiste zegny tsy mahay mampisôma re fa
les musiciens zegny tany hafa tany mboanira tany hafa raha mpagninaovindreo ary déçu anao décourage c'est pas tous les artistes qui a la chance d'avoir des bons musiciens satria nagnino musicien aby io tambaragna ireo tsisika ty spécial raha ihany ty spécial raha ihany tsy voatery jiaby azo musicien normal karaha rozoko sasany aby le zandry tafara tegna mijaly mahita musicien normal fa mila hoe koa fa mahay mamepoka ty aloha e imagindreo amizay maty musicien tsy hitanareo ny artiste fo hitanareo ka fampisomagnandreo tô lahaby tsy nanjary e artiste fo ianareo volagna azao mazy to ary groupe ny riasy zay fo volagninareo aminany fa tsy musicien nefa zegny musicien mampikoronta patra io rangambolony jusqu'à parany grave tegna grave mais bon igny nikoragnanaka amin'igny e tantaraiko aminareo ny nandalovako et j'espère que tsy ampiova hevitry na ny ambadiky zegny na ny ambadiky anao fa tia clé USB to izy amin'igny izy koa fa igny nitanao na tsaranao na soanao tianao ia musicien anao arabasoa arabatsara anonga échelle lavitra anao zegny nangatagna amizagnahary fa karaha zegny koragnanaka momba an'igny e allez à plus et bon courage à tous les artistes na zoky na zandry mitovy fo atsika jiaby matovy fa avy nandalo teo hain'olo nalaza kabarin-dragnahary ny madinika avy afara koa hiakatra tsy tohanana fa fiainana fa karaha zegny niany latorinao amare latoriny hafa ambela ireo mivavatra afa karaha zegny allez bonne journée